Siblings. Ezekiel 21, verse number 9. Somebody read for us, please. Ezekiel chapter number 9, 21, verse number 9. Hallelujah. Sanba. 4. Ezekiel chapter number 9, verses, chapter number 21, verse number 9. Incwadi kaHezekiya 21 verse number 9. Yes. Ndodana yomuntu, profeta uthi yilokhu uJehova akushilo, wothi inkemba, inkemba iloliwe futhi iphucuziwe. Qhubeka. Ilolwe ngenjongo yokwehlela ukuhlaba, iphucuzwe ngenjongo yokuba ibenyezelwe noma ingabe kufanele sethabe, ingabe yala intonga yendodana yami njengoba yala yonke imithi. Umuntu uyayiletha ukuba iphucuzwe ukuze ayiphakamise ngesandla yona inkemba eloliwe, futhi yona iphucuziwe ukuze inikelwe esandleni sombulali. Khamuluka uhewule, ndodana yomuntu, ngoba imelene nabantu bami, imelene nazo zonke izikhulu zakwa-Israyeli. Bona kanye abajikijelwe enkembeni babe kanye nabantu bami. Ngakho-ke zishayeni ithanga ngempama, ngoba kuhloliwe futhi kuthiwani uma yala lentonga futhi lena ngeke iqhubeke ikhona, kusho inkosi engumbusi uJehova. Hallelujah. Son of man, prophesy and say, "Thus saith the Lord God Almighty, a sword has been sharpened." This is what the Lord says: a sword has been sharpened and a sword has been polished, saith the Lord. He said it has been sharpened for slaughter, polished to flash like lightning. Shall we rejoice? I love the New Living Translation of this one. It is prepared for a terrible slaughter. It will flash like lightning. Now will you laugh? Those far stronger than you have fallen beneath its power. Amen. The Lord says, "Inkemba isiloliwe," right? Inkemba zenze njani? Siloliwe. Every time God sees filth in any space that is supposed to be holy, he prepares a sword. uNkulunkulu makabona ukungcola endaweni engcwele, ulungisa isword, ulungisa isword, lungisa inkemba ayilole, mamabuza. And iBhayibheli lithi inkemba isiloliwe. Ngaphezulu kwaloko iBhayibheli lithi ipolishiwe. Ayikho into ebuhlungu njalo engizoyishumayela namhlanje. Ngiyazi ukuthi abaningi abajabule, kodwa inkemba seyenze njani? Isiloliwe. Njengoba iloliwe njengani zakwethu, ilolwe uJehova, uyilolele bantu abalahlekile. God never sharpens a sword without a purpose. uNkulunkulu njalo makalungisa inkemba usuke anenjongo. Niyangizwa mos? He always sharpens a sword for a purpose. But now the sword of Ezekiel is not a sword of destruction. It's a sword that dismantles things. So nakalungisa isword uNkulunkulu noma ke inkemba, bangayilungisele just ukubulala abantu bakhe nje ngoba bangenzanga nexa. He prepared inkemba ngoba kunento angayithandi kubantu bakhe, kunento angayithandi kubantu bakhe, kunento angayithandi kulesizwe lesi esithi sona, Nkosi yami, saNkulunkulu. He prepared a sword. He prepared a what? A sword, not for destruction, but God released the word first, sharpened the sword, and then polished the sword before he used the water. The sword. Waqale wathi prophet kuqala kuphume izwi. There is a word before the sharpening of the sword, and then there is also the polishing of the sword before it strikes. So now uNkulunkulu akaveli ashaye noma abulale angakasendi izwi lesiprofet. So he has prophets now who are there to proclaim what is about to do, prophesy what is about to do. Kunabaprofete kufuna bahambe phambili. Ngiyangizwa bese bayasho ukuthi uJehova ulungise ini, usazowenza ini, usazobonakala njengani kuleyo season. So now mina ke I've come as a prophet to tell you that the Lord has prepared a sword. A what? A sword. It's up to you now to be saved today or to be saved after you are bleeding. But mina bengakukhuthaza nje, Nkosi yami, njengomfundisi wakho, ukuthi ngathi ungasindiswa manje ungaze utholwe inkemba kaJehova. Ungathi ungaphenduka manje ungaze uthole inkemba kabani? KaJehova. There is a word that is sent first before the sword strikes. Uthumela izwi lakhe angakashayi uJehova ngesword, angakahlukanisi ngesword, because the sword kaNkulunkulu iyahlukanisa, according to the book of Hebrews chapter number 4 verse number 12. Siyazi ukuthi izwi lakhe liyinkemba, lihlaba lenze njani bese liyehlukanisa bathi ithambo, umkantsha nethambo, right? So he sends a word before he deals with you. He sends a prophet before he deals with you. He doesn't just punishes you. He sends a word. Thumela izwi kuqala ungalilalela, phinda thumele elinye ungalilalela, thumela umprofeti ungamlalela, thumela omunye futhi uphinde ungamlalela, thumela umshumayela ungalalela, kuyimake ashaye. Sibese siyamsola uNkulunkulu kanza kwethu mase kuthiwa kunento ayenzile, kanti uqale wathumela umlayezo. He first sends a word before everything. So namhlanje nami ngisho njalo nje, ngoba laba abalwa nami abanawo nane posh low budget kind of enemies, ngithi nje before uNkulunkulu ashaye ahlukanise, phendukani manje. Niyangizwa boss? Ya, ubathele nabalwa nawo ukuthi phendukani manje, ngoba uJehova masekaphendula angeke kube right. Jehova masekangiphendula futhi kule mithandazo ngiyithandazayo yokuhlupheka, yokucindezelwa, angeke kube right. Namhlanje ngizenela amagama nje ukuthi ulungisa inkemba and uyilolile uJehova against those who are sabotaging you, against those who are suffocating you, against those who are suppressing you, against those who are fighting against you. There is a sword prepared by the Almighty in a deliverance service to take them out. Abalwa nawe, there is a sword for them to be taken out. UJehova uyayilaw and asibanikeza ithuba lokuthi baphenduke namhlanje, because ulole inkemba uJehova and uyabatshela ukuthi phendukani, ngoba bangaphenduki kuyoba nenkinga. The reason I say this is because I know my God. My God never acts in a way careless. He never acts carelessly and he never acts emotionally. He never acts prematurely. He is always on time. So now njengoba kuthunyelwe mina nje, uyazi ukuthi isikhathi saJuly isikhathi somonakalo, njengoba kusikhathi se-encounter, njengoba kuyophela nje inyanga, kuyomela ukuthi abantu bahlale ngentombi noma baqale baqoqe izinyawo zabo, ngoba uJehova uyobashaya, uJehova uyobakhahlela, uJehova uyobashaya. Sifuna amazi ukuthi abantu bangalungisa ma mina ke nginguNkulunkulu, actually ngingumprofeti kaNkulunkulu onomsa. Siyabanikeza ithuba labantu ukuthi baphenduke kusase early, ngoba sebasiloye sekwanele, ngeke kulunge siye on the other side. So lokuba siloya sidile nabo ku first half of the year, funa masewelela ngesheya singaseweli nabo. So funa ba decide ke ukuthi bayaphenduka noma uJehova uyaphenduka. Abangizwa labantu ngithi bayaphenduka noma uJehova wenza njani? Uyaphendula. Engikwaziyo ukuthi bayokhala and kuyovalwa ngehlahla kwezinye indawo, kodwa nje uJehova engikwaziyo akwenzeka angasiphenduli. Ngizela abantu akwenzeki angasiphendule. Every divine judgment is preceded by divine preparation. Yezwa ukuthi akaveli alethe isword angakayilungisi. Whatever God will use to punish your enemies, he will prepare it first. Whatever way uNkulunkulu azoyisebenzisa to fight against abantu abalwa nathi, it will be prepared. Ngeke kuvele kube into emalula nje avela ayithatha bangavele bayibreak anytime. No, kuyoba yinto ayilungisile. If it's going to be a word, it's going to be a heart touching word, soul punching word, shifter of dimension, a word that will shift stuff. If it's going to be a wonder, it will be a wonder that will shake our enemies. If it's going to be an earthquake, it will be an earthquake that will shake our enemy. Akayenzi into ubaba angakayiprepare. Osho ukuthi ngifuna ukutshela abantu ukuthi imbola yobalahla phansi laba abalwa nawe, uJehova uyayipolish, uJehova uyayilungisa imbola isamboki uJehova azosebenzisa against your enemies. Uyasilunga. Mina ngifunde izwi lisho kahle lithi prepares the sword, lithi the sword has been sharpened. Abantu abaningi abaqondi lokho ngoba bazi ukuthi kulungisa bona, kanti uSathane wabona kulungiswa ezulwini, wase naye uqala ukulungisa manje, uletha into zakhe ezingekho right. So kuyalungiswa ke namhlanje. Ngiyaprofeta laba ababhizi ngawe elizulu, izulu liyalungisa, liyabe libhizi ngabo in the name of Jesus. Every deliverance, like I said, precedes divine precision. Now a sword that is blunt will cause bruises, but a sword that has been sharpened will be used to separate. Ubaba ngeke asebenze into engeke ihlukane, bengeke amthumele namhlanje kanza kwethu abangeke asebenze thumele namhlanje, ngoba uyazi ukuthi lento engiyiphethe izosebenza, lenkembe siyiphethe iyosebenza. God is intentional. God is intentional. Whenever he moves against whatever resists his purpose, he is intentional. UJehova kanza kwethu akwenzeka doubt. uJehova u-intentional. Lento azoyenza against the people who are fighting against you. Thakathi umloyi, abathakathi inyanga. He is intentional. Akekho ugrog kuNkulunkulu. Akekho bengidlala kuNkulunkulu. Yonke into ayenzayo uyenza ngoba uhlose ukuyenza, ufuna ukuyenza, bekaqonda ukuyenza futhi. Whatever is coming for our enemies, they had it coming. Whatever he has for our enemies, they had it coming, ngoba kunini sikhuluma ngoJanuary kuze kube manje sibancenga, sibanqusa, sukana endleleni yempumelelo, yekani ukuvala into zethu. Abafuna ukusizwa labantu, sesithi babake sale udedele umlilo, bangabe kufuneka umlilo udedelwe noma kuthiwa kudingeka izulu, shaya abantu ngezulu ababhizi kade Jehova, in the name of. That's God. Heaven never enters spiritual warfare unprepared. That is why he will never send you to fight unprepared. That is why he gave you a prophet like me to teach you before a fight, to train you before a fight. He will uNkulunkulu akayingeneli impi angakayitraineli noma angakayiprepare. Uyayiprepare, prepare abantu for war. For 40 years uprepare abantwana baka-Israel ehlane, baprepareshela kuyothatha over Canaan for 40 years. Labantu bahamba ehlane, abanye bayafa, abanye bayazalwa, baze baba nabo 40 years basehlane, batrainelwa ukuyongena bathathe izwe lakuphi, laseCanaan. God will train you for whatsoever afuna ukukubeka kuyo position or whatever place afuna ukubeka, he will train you. Abanye benu niyayikhalela le process kanimcoka, because we are not going there to be at the back, we are going there to be the head. Angikwazi uyaphi, kodwa la uyakhona, you're not going there as a slave, you're not going there as someone ozoba semuva, you are going there as someone who is a winner. Somebody shout, "I am a winner." The sword becomes effective because of friction. Friction has refined it. I will say this now. Now as umntana kaNkulunkulu unjengenkemba esandleni sikaJehova. Lisho njalo iBhayibheli. So now he will use friction to prepare you. So labantu aba against wena akusingoba uJehova. Akamthandi ingani ngoba he's using the friction, he's using the adversity, the discipline, the prayer, the waiting, the obedience before he uses you to confront darkness. Uqale enza abantu balwe nawe from a lower level to a higher level. uDavide akavelanga walwa noGoliath, waqale walwa nokuzondwa abafowabo, waqale walwa ne-loneliness ehlane, walwa nokuba separated nomndeni wakhe, walwa ne-silence, wafaka i-worship esikhaleni se-silence, wase ulwa nebhele, wase ulwa nengonyama, wakhana bhekana noGoliath. Lento obhekane nayo manje incane kakhulu kunalento yobhekana nayo. You are being trained for that dimension. Abangizwa abantu bami la, kodwa bakhona bangizwa. We are being trained for another dimension. Asivelanga sabasona, nkosi yami. uJehova uqale wasiphakamisa, sase siba nje sitrainwe ngezinto ezincane, sithenjwe ngokuncane, ngakho sesithenjwa ngokukhulu. Before David confronted Goliath, he had to be sharpened in loneliness. Bekumele ahlale ehlane, adeale ne-loneliness, a-understand ukukhanya kukaJehova. Ngako kunamazwi anjengabo Psalms 27, Psalms 25, Psalms 119. uJehova izwi lakhe azathi liyisibane endleleni, ayisho enyaweni zami, bese liwukukhanya engena. He had to be in a lonely place as a shepherd to understand that stars can light up the skies, but they can never light up a light of a person. That is why if you believe in zodiac signs, you're wasting your time. You're still calling yourself a Pisces, a Scorpio, whatever you call yourself, you're wasting your time. Stars doesn't control your life. Stars bow to the leadership of the Almighty God. Athi encwadini yaJobe, yimina odesign ama-stars, inkanyezi zakho uJehova. No, you're not of a star sign. You are of God. Angiqhamuki because of a star. I was born in a certain month. Don't connect me to a star. Connect me to the creator of the stars. Ithi iBhayibheli ebusuku wendlala yonke lento esiyibona esibhakabhakeni, kodwa ekuseni uyayibiza futhi athi ayisondele ngakho. He is God. Amazing as he is, he is God. Ungabokhala. Before Moses confronted Pharaoh, he had to be sharpened in the wilderness. Bengeke alunga ukubhekana noFaro abe adla ukudla kwaFaro, abe akhuliswe uFaro. Bekumele ahlukane noFaro for 40 years, ayophila noJehova, azomazi ukuthi is the provider, azi iphimbo lakhe. Uhlala eGibhithe lo muntu for 40 years, wazi iphimbo likaFaro, wazi iphimbo lezanusi, wazi iphimbo lalabantu abasebenza kuphi eGibhithe. Kodwa hayi khona uJehova athi akususe lana, kumikise ehlane ukuze uzosebenza ukukhipha abantu abamasuna 80, bahambe babuyele ehlane, kodwa bangaphelele ehlane, bayongena ezweni lesethembi. Angazi ngikhuluma nobana. The wilderness is not God hating you, but the wilderness is God trusting you for the next dimension. It's dry in your life now, but the drought you're experiencing doesn't mean God doesn't love you, but it's a sign that favor is along the way. Abekho abantu bama, kodwa ngiyoqhubeka ngikhulume. Le pressure oyizwayo iyisign yokuthi okuhle nomusa kuyeza. Iso elingakakubona, indlebe engakakuzwa, ileyo into ayilungisile uJehova, ayilungisele abangcwele. Ayibambi yona, ungakhathazeki. Abanye babathatha 40 years, kodwa bagcine bayibambile. Abanye babathatha isikhathi, 13 years for David to go to the palace, but kwenzeka more than 10 years for Abraham ukuthi azagcina nengane ayithole kuSara, kodwa bagcina kwenzekile. Kwamthatha isikhathi uNoah ukuthi experience imvula ebekakhuluma ngayo, kodwa yagcine yehlile, yehlile emhlabeni. UJehova izwi lakhe limile, baba. Lokho akushilo, wakuprofetha, kusazowenzeka. Like we've said on Sunday, he is always prepared and he will do it. Uzokwenza, baba, noma uyakhala, noma umuzwa, noma ungizwa, but uzokwenza. It might take time. NoHana bekasho ukuthi angeke abe nabantwana, kodwa akazange aba noyedwa, waba nokuqala. Kwavela nowesibili, kwavela nowesithathu, kwavela nomunye, basazovela ngoba lento oyifunayo isazowenzeka. More doors will open up. Your light will shine in the name of Jesus. Your horn will be lifted. Bamemeza uHana encwadini ya First Samuel chapter number 2. What then the Lord and praise the Lord, for he has lifted up my horn. Your horn will be lifted. Kwananawe kuyokhulunywa ngawe in the name of encwadini ka-Esther. I believe it's chapter number 9, if not chapter number 10. The Bible ithi uNkulunkulu wasuphendula amatafula. Nawe ngikhuluma nawe lokulana uyoliphendule lakhe itafula. uNkulunkulu uyoliphendula itafula, baba. Things will change. Impilo yakho ngeke ihlale njena in the name of Yonke abantu bami, kodwa ngiyaqhubeka ngishumayele lana. So ngeke uvele ubhekane noFaro ungabhekani nehlane. Ngeke ubhekane nesiphaka ungabhekani nehlane. Funa udile nehlane lakho bese uhlasela ke uhloma uyahlasela. Ungakadili nehlane kunabantu ongeke ulwe nabo. Akakuzonda ubaba, uyakutraina baba. After this season, you will take principalities down. After this season, you will take giants down. After this season, you will take principalities down. You will be pulling down strongholds. After this season, bayozwa ngawe, bayozwa ngawe. In the name of Before the apostles confronted principalities, they were sharpened in the upper room. Apostola bangabhekani ney'thulu nemimoya, babekwa on the upper room, in the upper room. Yes, babekwa on the upper room. Ngeke uve ubhekane naloko esibhekana nako ungakangeni la singene khona. You must enter the upper room. Lithi iBhayibheli uDaniel abathi bamfuna encwadini kaDaniel chapter number 6, bamthola asekameleni elingenhla avule namawindi ngoba there is something about the upper room. Bible ithi bamthola ku the upper room complain. He was not whining. He was worshiping and praising the living God. Ngoba once you enter the upper room, worship emanates from your spirit. It's easy to worship God when you tap into the upper room. I pray that God helps you to travel into the upper room. Makhona ungakhathali ukuthi ukephi, ubhekane naba. Kuthi usendaweni eBhabhilona, akunandaba, phansi kwesokuthiwa uNebuchadnezzar, akunandaba, you will enter into the upper room. Nangazi kahle ukuthi ngikhulisa abantu of the upper room, angeke siwasaba amabhubesi. Bhayibheli bamthatha uDanyela bathi ngoba sokhonza omunye uNkulunkulu sokufaka la kunamabhubesi khona. Akazange uDanyela esaba, akazange uDanyela alahle uJehova ngoba asiwesaba amabhubesi when you are from the upper room. If you pray the way we pray, the fast the way we fast, fellowship the way we fellowship, asiwesabi baba okuthiwa i-opposition, asiwesaba abangalwa nathi. Athi encwadini yabaseFilipa ningabesaba abangathinta inyama, lithi sabani ongathinta umphefumulo. I am born of the Spirit. You are a child of God. Ungabesaba abahlwebhe egedini lakho, ungabesaba abakufakela umetiselo, abafaka nomeko. Ungawesaba umhlwebho, ungawesaba umneke, ungasesaba ngisho nesitoko namaselesele. You are born of the Spirit. Lokho abakufakile, iBhayibheli sinamandla okukunyathela. We'll step on it and we'll step over it. We'll go over to the other side in the name of isn't it, please? So deliverance now is not sustained by loud voices, but deliverance is sustained by lives that have been sharpened by God. Deliverance is not sustained by loud voices. It is sustained by lives that are sharpened by God. Your prayer after this service, ukuthi ngicela uNkulunkulu ungilole nami. Sharpen me, oh God. Yebo mkhonto baba, ngilungiselele ukuze ngiyosebenza. I'm tired of being blunt. I'm tired of being useless. I'm tired of being a nobody. I'm tired of being behind. I'm tired of being feeble. I'm tired of being a failure. I'm tired of being weak. I'm tired of being cold. I'm tired of being lukewarm. I am tired. Sharpen me, Jesus. Sharpen me, Jesus. I want to worship you the right way, praise you the right way. I want to win souls the right way. I want to surrender the right way. I want to submit the right way. I want to be successful the right way. I'm tired of strife. I'm ready for success. I'm tired of misery. I'm ready for mysteries. I'm tired of the mess. I'm ready for messages. I'm tired of the ground. I'm ready for grace. I'm tired of the fight. I'm ready for favor. I'm tired of pain. Discipline. I'm ready for power. I am tired. Sharpen me, Jesus. Sharpen me for the next tender. Sharpen me for the next endeavor. Sharpen me in the name of Ningixolele ngane zakwethu, angisenazo nkosi yami ezinye engakhipha kuzo ikhwama nkosi yami, nginalesi nje isikhwama and sasezulwini, nalesi anginaso esinye isikhwama nkosi yami esinamatshe awu-5, anginaso esinye. UDavide wangena namatshe awu-5 ayobhekana noGoliath, walibambe elilodwa itshe wabhekana noGoliath. Sothi wangena azi ukuthi akunandaba ukuthi kuGoliath emva kwakhe kuzubani, kodwa I'm ready for another fight. Goliath wamshaya ngetshe lokuqala, wangabi nandaba ukuthi bangeza abanye ngoba kunamanye amatshe asela. Angazi kukhuluma nobani la. Thina siphethe emgodlagodleni wethu baba. Encwadini yaMateyu 25 lithi zazila zalana, kodwa iBhayibheli wathi makafika umyeni abanye bathi phutha amafutha, atholakala ukuthi abaphathanga, kodwa khona abanye ebabaphethe amafutha. Thina siyilabo-ke baba, asiphelelwa baba, siyahlaselwa ngazonke kodwa asiphelelwa baba, siyathukwa mihla lena kodwa asiphelelwa baba. Asinawo omunye umgodlagodla, siphethe nje uJesu kuphela. Asinaso isibhakabhaka, asinamuthi, asinazo iy'nyanga baba esithembele kuzona. Sithembe igama, sithembe igazi, sithembe izwi, sithembe amandla Moya Ongcwele. Sihamba noJehova, sihamba negadlagadla, sihamba nenkosi yamakhosi. Abalwa nathi basenkingeni, ababhekane nathi basenkingeni. We serve a living God, we serve a living God. Abafemba abafembayo, abaloye abaloyayo, abapeyinta abapeyintayo, abafuthe abafuthayo, abasibize emisamo yabo. Thina siyobiza igama, sinenkosi elwayo, sinenkosi esivikelayo. We have a mighty God in the name of James chapter number 1 verse number 2 bathi, bazalwane bami, ningakhali manenhlelwa inhlobonhlobo yezinto. Anankinga, anginankinga nenkinga futhi anginandaba nenkinga ngoba ngiyinkinga enkingeni yami. I'm a problem to my problems. I don't have a problem with my problems. Ngiyinkinga enkingeni yami. Bobuza bake bangithinta before kuyakhalwa ngabakhona manje. Abanye abantu funa sibakhiphe nama-CV, sibakhombise experience. We have been exposed to wisdom before we survived. We have been exposed to every kind of slanderism before, but we survived. We have been exposed to every kind of scam, but we survived. We have been exposed to pain before, but we survived. Kunabantu abangazi ukuthi you are not just here as a son of God, you are here as a survivor. I fought before, I won. I fought before, I won. I faced somebody like you and I won. I always live to tell the story. I always live to tell the story in the name of I always live to tell the story. I always live to tell the story. Your enemies are going outside and they are telling people which they are ready to fight you. God is calling it a test. They are calling it a battle. God is calling it a test. They are calling it a battle. They are calling it a war. But abathi bayempini, uJehova uthi ngumikisa test. Yebo, uyobhekana nebhubesi, uyobhekana nezinto ey'nkulu, uyobhekana nabantu abawumakhosi. Uma kuthi I'm testing you. This is not the last fight. I'm testing you. So noma siyempina singabanqobile, siyanqoba, sisaya khona njalo. Asihlale Pastor thina sesivele sihlelelwe thina. Phela thina kwahlalwa phansi kwahlelwa ngempilo yethu. Ngeke bese sehlulekiswa abantu bomhlaba. The devil is a liar. The devil is a liar. The devil is in trouble. The devil is in trouble in the name of Funda James 1 verse number 2. Asesabi noma sehlelwa inhlobonhlobo. Asesabi nangendaba ukuthi ngithakathwa umuntu omude, omfishane, osidudla, osilenga, noma bangavela kuphi, noma bangazi abantu bavele shayishaya, bavele eZimbabwe, bavela le phezulu kwaTembe, babafika la bafika kamgodini. I'm a son of God. I'm a semoshayisa, bayoze bakhathale, bayoze bakhathale in the name of Isaiah. Isaiah 49 verse number 2, James 1 verse number 2. Funda. James 1, verse number 2. Lithini izwi? Consider it a pure joy, Lithi jabulani kakhulu ehe. my brothers and sisters, whenever you face trials. Hayi manje alisho ukuthi makungena imali ebhanki. No, Father. Lithini? Lithi jabulani kakhulu makwenzekani. When you face Sicela trials, isiZulu labantu ngeke bangizwe laba Nkosi yami. Ngale sifundele isiZulu ngeke bangizwe. Jabulani kakhulu. Jabulani kakhulu. Fundani phela ngane zakwethu. James chapter number 1 verse number 2. Omunye sibambele Psalms 1 4 4 verse number 1. Omunye sibambele Isaiah 40 49 verse number 2. Funda. Angazi ukuthi ubani ozobamba ke kulabantu ababili. Funda mama. Bazalwane bami, anehlelwa izilingo. Yini? Izilingo. Ngezilingo. Unothi kuwukuthokoza kodwa. Kukuthokoza. Futhi jabulani kakhulu uma nehlelwa yinkinga. Hayi mani wina ka Betway, manehlelwa yinkinga. Hayi mani bamba ilotho, manehlelwa yinkinga. Hayi makungena imali njengoba ingenile nje, manehlelwa yinkinga. So what excites a Christian is not a breakthrough but a breakout. Abangizwa labantu. Ngithi mina what excites a Christian is not an encounter but an epidemic. Abangizwa labantu. What excites a Christian is not deliverance but a disaster. What excites a Christian is the mess. What excites a Christian yile zinto ezehlela aza yabona lento yehlela kuwe because uNkulunkulu akuthembi ngenkinga akakuboni ukuthi upowerful. He tries you first before the problem. So makwehla inkinga vele ujabule uthi kanti ubaba usangethemba because that's a sign that God is with you. God trust me with trouble. God trusted me with what I'm facing right now. That is why I'm facing it. Yeah, bold as a lion. The righteous are bold as a lion. This one in the book of Proverbs. The righteous are bold as a water, as a lion. Lithi nijabule kakhulu. Lithi nenye lela ngilizwa kahle mama. Ubani omunye onelinye i-version lana ithi neyakho esiNdebele. Nijabule kakhulu manje hlele inhlobo inhlobo inkinga hayi ngoba niyashada. Hayi ngoba nireceive amakari. Lokho kuyeza kodwa inkinga mama. Lethi makuvela inkinga ngijabula kakhulu. Yeah, because now God is channeling me. God is challenging me. God is chastening me. God is changing me. God is doing something in me. Kodwa yenzayo, but God is connecting me. God is calibrating. God is doing something. Ijabulele le nkinga ngoba mina ngi-understand ukuthi yini le nto nenza bese niyahlanhlatheka makunenkinga. Futhi ngasikhathi kwehle inkinga ujabule kakhulu. Ukhaliswa yini? Wehlelwa inkinga ngoba awuyajabula ngoba yile nkinga eshoyo ukuthi unamandla. Yini umsebenzi wamaphoyisa igebengu zingekho? Yini umsebenzi wamaphoyisa igebengu zingekho? Yini umsebenzi wamasoja impi ingekho? Akekho abantu bamla. I'm telling you today, masehlelwa inhlobo inhlobo ezinkinga siyajabula ngoba mkhulu umvuzo wethu. Funda, funda. Funda Lydia. James. Incwadi kaJames 1 verse number 2. Yes. Kubhekeni njengenjabulo yodwa abazalwane lapho nihlangabezana nokulingwa okwehlukahlukene. Wena ukhaniswa ukulingwa. Kodwa etown uyema lapha edowntown benza imilingo uyema. Kodwa isilingo siyakukhalisa. Kulabe imilingo uyema ubukele abantu benza imilingo. Sekuvela isilingo manje uyakhala. Jabulani. Jabulani makwehla inhlobo inhlobo inkinga yenzenjani? Jabulani, akashiyi ubaba, akasilahli ubaba, asikafulathelwa nanguNkulunkulu. Amadlozi noma angasifulathela sinandaba nabo vele bebahlupheka la emhlabeni, asikafulathelwa nanguNkulunkulu. Thina masehlula inkinga sikhali. Yabangizwa labantu. Thina masehlula inkinga sikhali. You are everything to me. That's what we do. Bakuthiwa nje kungena imessage ongayizwa. You are El Shaddai. Ngiyakubona lokho engikubonayo kodwa akushintshi lo. Jesu you are El Shaddai. You are everything. You are everything to me, Lord. You are everything, Lord. You are everything. El Shaddai. You are. Isaiah 49 verse number 2. Isaiah 49 Go. verse number 2. Wenza umlomo wami waba njengenkemba. Umlomo wami uba njengani? The reason ngihlabelela nangibona inkinga noma ngehlelo noma ngihlangabezana nenkinga, ingani? Ngoba umlomo wami unjengenkemba. Hayi, inyembezi zami manje, uthi umlomo wakho uphinda linda kweza ini? Umlomo wami ube njengami. Ube njengenkemba. Hayi, impembe. Lithi umlomo wami uba njengani? Hayi, mpalampala. Umlomo wami uba njengani? You are everything. Siyakhala lapha, siyakhala, siyakhala. You are everything. Exata, exata. You are everything. You are everything. Yes. You are everything. You are everything. Yes. Phinda futhi ngakuphinda ngoba sonke silahleka. Wenza umlomo wami ube njengenkemba. Funda, Linda, lithini? Wenza umlomo wami ube njani? Ube njengenkemba Qhubeka. ebukhali. Ungifihlile ethunzini lesandla sakhe. Kancane kancane wangenza ngaba umcibisholo ophucuziweyo. Polished arrow. So uyakhala wena. Polished arrow. In the hand of the Lord. Polished arrow. You are crying. Polished arrow. Ngeke, ngeke. Bible ehlani nihlabelele niyenzani? Jehosafati nihlaselekile ngapha nangapha. Yebo, impi ifasile egwini laselwandle, ngapha nangapha, kodwa uthi oprofethayo bakaphakama bakhala inyembeza, uJehosafati ashaya uvalo. Ithi madoda, sithandaza nangaphamisa amehlo, kwavela umprofethi, bathi ningakhathazeki, uJehova uthi ake selehlele nidumisa. Bashana kodwa basidumisa. Umlomo wakho inkemba baba. Ungabanaka ukuthi bangakhi abalwa nawe. Thula ngakuwe mnalosesweni, thula ngakuwe mnalosesweni, thula ngakuwe mnalosesweni, in the name of Sehle njengendumiso, sehle njengendumiso. Kuphi kanza ukuthi akusemnandi, akusemalula, kodwa nenehle, nehle njengendumiso, nehle njengendumiso, nehle njengendumiso, nehle ngendumiso. Nabathi bazokufonela bakakufoneli, kodwa ube sendlini yakho uyivalele ilanga lonke. Hey Satan, you are everything. You are everything. You are everything. You are everything to me. Bazothi ungifihle esandleni sakhe, ungifihle nanoma umlomo wami, kodwa ungifihle. So mababethela uJesu, bebangabethela uJesu, babethela izandla, bebangabethela nabathi sabethelwa kanye naye. Ngani? Ngoba abekho ngapha, basesela mbe ngapha. So makabethelwa kwangabethelwa nje just yena kuphela, sasasimunye kanye. So nathiwa ubethela uSathane, uthi ubethela izandla, kanti sowufaka nawe, ngoba kuthiwa thina sila. Angithi sithule izwi kuZakhariya lithi siyinhlavu yehlolanda, bese lithini? Sikuphi kodwa thina? Sisentendeni yani kodwa so babambethela, babambethela, bebangabetheli yena kuphela, sabethelwa kanye naye. Ngakho noma sekavuka, savuka kanye naye. Ngiyeka mina ngoba sasisesandleni, sasisesandleni, in the name of Sasilaba kusuke bambethela nje, bathatha iy'pikili, bathi bambethela kanye. So Thomas mabuza uThomas nasekavukile uJesu kwabafuleyo, makathi uThomas, "Angikholwa ukuthi ngabe uJesu lo esikhuluma ngaye." Makathi uThomas, "Ngicela kubona izandla." Wayefuna ukuconfirm kanti ngokufa kwaJesu, angithi nakabethelwa sabethelwa kanye naye, kodwa lithi ngokugwazwa kwakhe ehlangothini lase liyazalwa ibandla. Lithi kwaphuma amanzi, kwaphuma negazi. So sathi sibethelwa sabe siphuma. Sekutholakala amanxeba nje ngoba nathi saphuma enxebeni. Akasekho, sesivele sekunyama iBhayibheli lithi kwazwakala ukuzamazama yonke indawo ngoba ngisho nebandla laseliqalile. Lithi abaningi bahamba boyifihla, abaningi bahamba boyivaleka nabazi ukuthi nangosuku lwePentecost ukuze bamukele amandla afuna babe bantu basemfihlakalweni. Ngoba katholakali noma ekangikuphi, utholakala emfihlakalweni. Lithi bafundi bebayivalele. Lithi bebayivalele, bathi bayivalele. Lithi uJesu nasekavukile wangena kuvalwe namawindi ngoba uyayazi indlela yasemfihlakalweni. Mina ngazi uSathane ufihle phi, but ubaba will find a way. He will reach out to you. He will come to you. He will change your life. He will change your story in the name of Jesus. Every day. Baba umuntu ongisungela ngijabule noma ngikhale mina. Ngakho umuntu ungenza ukuthi kushintshe imudu ngoba yena engifungela. Don't mind. Sentendele isandla sakhe. I belong to Jesus. I belong to Jesus. Nothing bad will happen to you because you belong to Jesus. Engenza ukuthi asigabanga thina. Funa ukukhale abantu abagaba. Abakizela abantu. Asigabanga asigizanga thina. Thina sibasegazini. Sagezwa sahlengwa nangegazi. That is why we are fearless, Lana. We are fearless tenderers. Why? Sagezwa ngegazi. Ngegazi lani? Let's go. Funda leader. Wangithukusa emgodleni wakhe wemicibisholo. Ngikhaza umlotha uJehova ube wakufihla nje. Ube wakufihla. Ukhala ufihliwe. Akona imbeleko lena. Ufihlwe kuJehova. Sometimes into wathi usifake la. Ithi bangawa ngapha bawe ngapha kodwa no disaster will come to you ngoba ngifihlwe la. Colossians 3:3 lithi sifihlwe kuKristu. Sifihliwe ukhalelani ngoba ufihlwe kuJehova. Njengoba kuhamba abantu kangangathi nami ngiyahamba uyaphi? Uyaphi? I'm not going to die. I'm still going to live and testify of the goodness of the Lord. Njengoba kushona abantu kangaka uthi uyafa na uyaphi? Because sisazophila somebody say I'm going to live and testify of the goodness of my Lord. Mahlala phansi. Second dimension now is the purpose of the sword. uNkulunkulu akayenzi sword engenamsebenzi. God cuts before he restores. Surgery is painful but it is necessary. Oh, abangizwa labantu. Surgery is painful but sometimes it is necessary. I always tell people, you always come to a prophet when you have certain things. Uthandaza ukuthi umprofeti akuthandazele ishe lento. Some things don't need isandla, they need udokotela akufake umjovo ashaye surgery yakhe ube right. Don't have to come to the prophet. Umprofeti ukubeka isandla ukuthi ungafi le theater. Ngizoma okunye ku medical. Ngeke ngikusothe mina. Funa uyodibana no doctor, udoctor akulaphe. Okunye kudinga udokotela. Okunye kudinga udokotela. I'm not a magician, I'm a prophet. Angithandi magic mina, okudinga ipilisi sikuphuzele ipilisi. Okudinga amandla kaJehova sikufakela amandla bani? The sword of God is never released to entertain spectators. Because most people, they think that uNkulunkulu makuthiwa nje uthumela inkemba uyobajabulisa ama spectators. It is released to remove whatsoever refuses to bow to the will of God. So nangabe nalama spectators akafuni ukubow to the will of God, nale sword yogudla nakubona. Kuyenzeka phela ukuthi ukushaya izitha zakho kushaywe nawe. Ube sure ukuthi kuyoshaywa izitha kushaywe nanawe. Ube sure ukuthi hayi no, izitha zami ziyawa kuwe wena. Osho wena emsebenzini. Ngoba kuyenzeka wena ube isitha sakho. It's a story for another day. So in deliverance, God is not primarily attacking people, but he's confronting spiritual systems. Ulwa nama systems that are against his will, that have enslaved the people. Ulwa the system. So when if ungafuni ukudetach from the system, uJehova ayibona iphambana naye. Koshaya nawe. So abanye athi uJehova ufuna ukubashaya nje ukuthi abafuni ukuhlukana nalezi zinto, the system. So umuntu ugcina limala. Nabo bathi idada liyangena emanzini liphumele injawo. Lo muntu akafuni ukuhlukana nale system. Noma ungamshumayela kanganani, le system akafuni ukuyiyekela. People have met the greatest of the greatest prophets, but they are still here today to seek help from a prophet like me. Badibana nabaprofethi abakhulu abahamba ngamaPorsche nangamaBentley nanganani, kodwa bala namhlanje bazofuna amandla kuphi namhlanje? La bathandezela abaprofethi abasukumisa abantu phansi, abaprofethi abaziwayo bayatrenda, kodwa namhlanje solo bakuphi? Bala. The problem is not the anointing of the prophets. The problem is you don't want to detach from systems that doesn't want to bow to the will of God, that doesn't want to bow to the will of God. The sword cuts covenants with darkness. So if you still have what you call covenants with darkness, now the sword yosika now. That is why I always tell you ukuthi okunye kufanele sikulahle manje. Ngoba abanye bayafa isikhathi sabo singakafiki. Ngoba babambelele ezintweni ezibabulalayo. Imali yethu ayidliwa yipoko, idliwa yithi. Ngoba inyanga ikazi yeza kakho yathi lethi imali. Usuke wena wathatha imali wayinikeza ini? Waya le la wayakhona wayoyifuna, yakufemba, washiya 8000, 16,000, sonto linikela nga-R5. Nabakunikeza khona umuthi ongaqaqi ushiya imali eningi, kodwa la sontweni ushiya R10 50, washiya nomshibo le, hluphekile manje. Mina ngayikhumbula inkukhu angayishiya enyangeni, vele ngihle ngiyifonela ngithi le nkukhu yami engayihlanyela lapha nenza njani? The sword of God destroys what we call legal grounds of bondage, legal grounds of. So akuliwa nawe. If you are giving the enemy a legal ground, kuyokuneshaya nawe. Amaphoyisa makafika azokuthatha abantu abagangile, bakuthola unabo, banifaka nonke. Awusali wena, hayi mina ngibuye esontweni khani ngihlabathi, ngena nonke. You understand? So if you are giving the enemy legal grounds, le sword yoshaya nawe. That is why sometimes the anointing can break you. Umfundisi angakuthandazela, ufike endlini ubonya bonye, kuba ngathi uyagulugulela ukufa ngani, ngoba nawe ubese uba ijoke, nawe ubese uba iyoke. The anointing breaks yokes. If you are the yoke, the anointing nawe uzoshaya wena. Awufika endlini ubonya bonye, uqhubeka, umfundisi umthandazele njani ngoba ngathi ngiworse manje. The anointing is working to break the yokes. You became the yoke. Until or unless you confess, uyosha kuze kuyovala. So also the sword also serves as what we call ungodly ties, soul ties, ungodly soul ties. Connection yakho njengekho right, that is ungodly. The sword of the Lord, which is the word in most cases, which is the word, ishaya khona bakwati abantu bangabuyi esontweni. Anginankinga mina ngane zakwethu, noma singaze sibe ufoma sezulwini, as long siyakuphi? Sezulwini. Sesikugcwala isonto kana siyindawo, sijika khona la apha ngakaZef, siphinde sibuye ngapha, asindawo. The devil is a liar. It exposes hidden altars. There are people abanama-altar endlini zabo. When we preach the word, their altars are exposed, bese bayakwata during the sermon. Umuntu angasajabula ukuthi sishumayele ngalo ngoba si-expose i-altar yakhe, si-expose i-altar yabani. Yeah, it removes everything that has exalted itself against the knowledge of God. Mina nje angikaze ngathandazelwa mina ngawa number 1, angikaze futhi mina ngathandazelwa ifoni yami yalahleka. Wena wathandazelwa baprofet kwalahleka yonke into endlini, ngoba uNkulunkulu uyabona ukuthi these things exalt themselves above the knowledge of God. Wena uthandazelwe kanye, wathi ubuyele endlini wathola i-message ethi asiyiyeke lento, it is over. Why is that? It's because whatsoever was coming through that channel was exalting itself above the knowledge of God. If emndenini wakho noma ekhaya kini they exalt themselves above the knowledge of God, uNkulunkulu uyokwenza niqabane nomndeni wakho. Hayi ngoba ufuna ningathandani, ingani ngoba kunabantu or kunenkulumo uNkulunkulu ayizwile ungekho wena. So uyakuhlukanisa ke nabo manje ngoba kule season le usakulungisa, mase u right uzobheka. Angithi usakhumbula uJosepha encwadini ya Genesis chapter number 30. 8:39 going up to Genesis chapter 50 says ukuthi wahlukana nomndeni wakhe, hayi ngoba uJoseph bekabazonda ngani, ngoba they were exalting themselves above the knowledge of God. Makaza ngamaphupho ukuthi uJehova ulungise ini, bafune bona ukuba ngaphezulu kwakhe ngoba mncane kunabo. Wenzani kuNkulunkulu? Wabehlukanisa. Ukuhlukana nabantu akusho ukuthi ngenhlangano. Just in this season they are exalting themselves above the knowledge of God. So uNkulunkulu vama ukuhlukanisa nabo siyazi ukuze kusalele. So abanye abantu abasuke kuwe akusingoba uJehova uyakuzonda, ubonile ukuthi kuhlala nabo in this particular season will destroy lenda zama ukuyikhuluma kuwe, because they exalt themselves above the knowledge of God. Ngiyangizwa, boss? Also, God will cut away what we call pride before he releases humility. Ngeke ube humble ungenayo pride. Uba humble from what? Kuba nokuxolisa nje ungakagangi, bathi xolisa. Lezwa ngaye into matera, bathi forgive yourself. Ngisikolele ngizenzeni mina ngoba ngizenzanga next mina? So uyabona into yokuxolisa ungakagangi, ungaboshwa because awenzanga next, angisho? So there's no reason to apologize ngoba wenzanga bebe ngithi ngenzongo nesino singaxolisa angenza ukuthi inkani yami nje injalo nje, ningixolele phela bese iyavuka nayo. Ngeke mina ngixolisele into engekho, into engayenzanga. Sekuxolisa mina for voicing out. Abazi abantu othi nawuthi voice out sekumele kuxolise wena, bathi angiyithandi le ndlela oyibeke ngayo, angiyithandi nami le ndlela wangiphatha ngayo. 50-50 ba nawe nawungekho right. Le ndlela ozizwa ngayo manje, ile ndlela engizizwa ngayo nami. They are shifting, they are shifting. Just some things ake ngizifundise manje because we're not in a psychology class. Kahle benganifundisa enye trick. Kunabantu abanjalo, they do that. They make sure ukuthi mawuletha into, they divide it, they attack it and then they turn it against you and then they voice out. There are people like that. In psychology it's called dove. Niyangizwa ma? So whatever you do, bayiletha lento bakwenza ukuthi uhlangahhlangane nje. Lento ayilethayo nawe uzuyibuze bengiyilethele, uzo uxolisela ukuthi uyilethile. Unisengakwaxolisela ukuvoice out wena. Wadibana nabantu abakhohlakele, you will apologize for voicing out your concerns. Your concern. Uzizwa ungathi wrong for feeling how you felt. But we're supposed to voice out. Because ngeke uhlale nento. Phela unomntana kaNkulunkulu, awuhlali lento ngaphakathi. Funa into iphume ba. So before now he releases humility, he has to cut away pride. So you must notice the places where you have pride. I told me, how can I see those places? It's easy to see ama places la une pride khona. Certain compartments of your life la une pride khona, uyakhona nje ukuthi okay, kule department le ngine pride. How do I say that? The Bible ithi he resists the proud, he lifts up those who are humble. Ukuphi la ungakhona ukungena khona? So when it comes to that, God sees a certain level of pride. Uyakubona ukuthi awulungi ngapha. You understand? Awulungi ngoba usanani, usene pride. So he resists those who are proud. He lifts up those who are humble. Sisemasontweni kodwa sine pride, ingakho singenamali. Abangaphandle banemali ngoba when it comes to imali ba humble. They lower their standards. They lower their standards. Not you. Your first car, you want it to be a GLE. Your first car. I want it to be a Mercedes-Benz GLE diesel. On a matric, on a certificate. Uyathanda ukulala. You are lazy. You are not a hustler. Iyovela phi le moto? Kusho ukuthi ufuna yenze njani, iginqe omunye bese bayipha wena. Benze njani? Ufuna abasayine amaphepha, basayinele egameni lawo. Uyabona okunye vele they are not faith, they are not operating under the pathways of faith, babu, they are operating under the pathways of fantasies. Lento ayiyoze yenzeke because you're not doing anything towards that. I was teaching that on Wednesday. You're not doing anything. There's nothing that connects you with the particular thing oyifunayo. Ngeke yenzeke. Ngeke ukuthi uzo-owna ama-truck kodwa ukwazi nokudrive eyodwa. Kodwa ngiyo-owna ama-truck, awukwazi nokudrive. That's a problem in a trucking business, in logistics. That's a problem. You must be able to drive your own truck so that you understand ukuthi ama-truck asebenza kanjani, ngoba lapho uyokhipha imali yento engekho. Bathi ishisa ivalve, nawe awazi, bathi kudinga 12,000 ngoba wazi nawe kazi wasebenza ngayo. O driver kabadlali. Bathi leni iyadla petrol kane badayisa le petrol. So you must know what you are selling and know your products and know your media. Uzazi into zakho, ama channels wakho ukuthi asebenza kanjani. Nikhona ba? That's good. So now before now he releases humility, he deals with pride. Nako kunye, before he establishes obedience, this is what he does. He cuts away rebellion. Ngeke ukwazi ukuba obedient ungakaziboni ukuthi urebellious. Yes, awulawuleki. Funa uyibone ke indawo uthi yabona angilawuleki when it comes to this. Like I said on Sunday, abanye benesontweni ngiyalawuleka kodwa emakhaya anilawuleki. So God has to deal with the rebellion first before you prosper ekhaya. So niyakha izindlu zenu zime emafasiteleni. Why zima lapho? Is because emakhaya you don't obey, but esontweni yonke into eniyenzayo iyaflow. Uyabuza ukuthi nami uyabona kube ekhaya kuflowa njengoba kuflow esontweni. Ingani? Ngoba in church you are not rebellious, you are obedient, but at home you are rebellious, not obedient. Awulalele ekhaya. Uyabona mos? So okunye ngeke sigcine sikubambile ngoba we are rebellious. So he cuts the rebellion first. He cuts the rebellion first. And nako kunye, before I restore i-worship, omunye azangena esontweni, mina mfundisi njalo uma bahlabela angiconnect. Is because there is a form of idolatry he has to cut out first. So the sword now is not just cutting out your enemies, it is also cutting out your idolatry before you start to learn to worship. Ngeke ukwazi ukukhonza uNkulunkulu seneyithixo. Asakhuluma ubusigujana ke manje, sekuneyithixo zethu nje. Abanye bethu nginitshelile on Wednesday, sikhonza imali, sikhonza ifame, sikhonza ama icons, sikhonza ukubona, sikhonza ama image, sikhonza ama reputation. So because there is that form of idolatry, God has to cut it first before you have pure worship. Otherwise kuyoba nzima ukukhonza uNkulunkulu if there is also idolatry. The sword is an act of divine mercy because God removes what will ultimately destroy his people. Makabona ukuthi lento izokudestroya, ubaba uyayiremove. Yazwa mina ngisasemncane ekukholweni ngangibakhalela abantu abahambayo. I told you the other day, this is not my first ministry, this is my second ministry. In my first ministry ngangikhala kakhulu abantu babahamba esontweni bangasabuyi. Manje ngiyajabula bangasabuyi. An empty chair is better than a chair occupied by a wrong person. Waqa. Manje ngiyajabula ngoba kube bo one la ngabe ula. But njengoba ungekho la, kodwa usiwa kuphi? People who are no longer in your life right now, don't force them back in your life, because it could be God who cut them out. Yenzeka uNkulunkulu basuse empilweni yakho. So uyahamba kuyobagubha le laba khona ke, uyosukela imambi semgodini. So if people cut themselves, mina nginale motto leyo ukuthi if umuntu ungazi ukuthi angimenza next. Ayikho nawo kwenza ngoma. Ngaze ngakhuluma nawe kabi, solo ngiphethe kahle, sikhuluma kahle, ngiyazi ukuthi nje ayikho into nje noma ngibuka ama message angaze ngakubhala into engekho, kodwa wena wase uyasuka nje uyathula. Baba ithulile. Abayithule nami ngasithulela manje ngingafa ngiyaba kuyoba uthulane wena ba uthulile. Iyothula kuyoba ithulas. Sithule sonke ngeke ngikugijimise. I will not chase after you. Khohlwa. Khohlwa. We are writing 45 messages to people who are not responding you, but they are reading the messages. They are archiving everything when ubusy uyancenga. Uncengena emhlabeni. Awuphefumuli? Hey, awuphefumuli na? You are still breathing no abangekho. Bese nenza ungazi ukuthi niphefumula ngabo ngani nasal passage wena. They are not your nasal passage. Uyakhona ukuphefumula bengekho. They are not your lungs. Cut them off. Cut them out of your life. Qhubeka nempilo yakho. If basibona isidingo sakho, they will come back. They will. Jeremiah 1 verse number 10. Abanye bayabakwatisa lento engiyishoyo. Ngoba ba attached to things and people. Never be attached to things. Never be attached to people. Okulahlekile kulahlekile. Masikuthola siyakuthola, masingakutholi ke bese siyafa phela. Sesiyazibulala ngoba into ilahlekile. The devil is a liar. Ufuna ukuyibulala ngoba somebody else has cut themselves out of your life. Sebasukile empilweni yakho, sofuna ukuzibulala. Why? Why? Let them go. Uyabazi abantu emhlabeni banganani? Asibayeke emhlabeni sikuze South Africa more than 16 million people here. Bese umuntu oyi-1 ungenza ngifuna ukuyibulala. More than 60 million. Impumalanga iyodwa ina 5 million people. Impumalanga iyodwa ina 5 million people. Bese umuntu oyi-1 bakusibuya kungenza ngifuna ukuyibulala. Inzondo yomuntu oyi-one, Lindo, seyingangenza ngifuna ukuyibulala. Ku-5 million you are not even 10%, you are not even 1%, you are 0.0000001% ku-5 million. Inzondo yakho ayingifakeli imali ebhange, inzondo yakho ayingiphuqi ipromotion, inzondo ayenzi next, ngoba nokungithanda kwakho akungenzeli ukhalelani. If ukuthula komuntu kuyafana nokukhuluma kwakhe, ukhalelani? Ngoba kunabantu ukuba khona kwakhe kuyafana nokuba ngekho kwakhe. Wena ukhalela umuntu onjalo, useless nje, useless nje. Kuhle kwanali iqude nali, abomama nabogogo balibeka kuma-room divider elimhlophe elipendwe ngabo pinkinyana, abalazi nalokuthi helani, akuyona i-candle stand, awukhona ukufihla nekusona. Bafana kunabantu abanjalo, gogo, noma banjalo amaqudo la angazi adayiswaphi, bafana noma empilweni zethu bangamaphela nje, indlu yamaphela namahuhu bangenje ukucleana, bamba ne-dust lento. Kunabantu abanjalo empilweni, they are just useless, they are there nje, bahle nje kule abenzi next, abahlobisi nokuhlobisa. Ngakho umuntu ohlobisa ngale qudelela awu lazi uthelani, walithenga nje nangoba walibona kamakhelwane, lahla lento. Mangabe uswele izinto ongahlobisa ngazo, ungesabi, zonakhela ama sculpture obuso bami, nami niyobeka mina lapho, sisusa labantu phone. John 15 verse number 2. Jeremiah 1, verse 10. See, today I appointed you over nation and kingdom to uproot and tear down. Yezwa ukuthi I am appointed by God. Noma ungangizonda kanganani, I am appointed by God to do, uyabala, to uproot, lithi over nations. Uyezwa ukuthi mnandi njani lento, over nations. Sengiyakhala ke mina, ngikhalela umuntu oyi-one, kodwa lithe I have appointed you over nations. Oyi, lo muntu lo ngiyamshiya mina, makahamba kahambe. I've got nations I will focus on. Angisho ukuthi ningabancengi abantu nifane nami, kodwa nje ungancengi la ubona khona ukuthi awukancengwa nawe. Mangabe bantu bayablocka, blockeka nawe. Mabakukhatha off, ukhatheka off. So uyaphi kubo? Ngoba bakukhatha. Mina ngingaka-invite, mina kuyenze ungi-invite ngingayi, angiyi, kodwa ungaka-invite, hawu, lakhaya ninjani? Ingathi ningikhohliwe. Yebo, bangakufuni vele, abakhohlwanga, bayakwazi, bebangakufuni, manje basazi bakubekephi, ngoba there is no chair for you. So umile ke manje, sekumele ugeze izitsha ngoba uzifakile, ungabe uzilethile, ungazenza isilambi, ungahlala phansi naye. Appointed over nations, appointed over. John 15 verse number 2, Colossians 2 verse number 14 and 15. John 15 verse number 2. Funda. I love scriptures. Mina ngisila abaprofeti bena abanigabisa amabhengele. Nasikhathi amabhengele namasesha abovu, mina hamba nokugaba ezandleni, nithi nivusana nezithunywa ezingekho. Nesithunywa sakuphi wena? Nesithunywa esivelaphi? Ngamaphupho nje awu4, so nesithunywa 4 yamaphupho nawo ayabheda, awaphelelanga, maclips nje angahlangani nokuhlangana. Iphupho lokuqala ehlangane nephupho lesi-5, bathi unesithunywa, ufuna uyovuselela isithunywa sakho. Yesani nesithunywa sakho ngentambo egreen, kodwa isithunywa sakhe saphakanyiswa ngentambo egreen, ngentambo ebovu, bathi lentambo iyakuvikela. Uvikelwa intambo ebovu wena? Baze banenza amarobot. Umuntu azobe proud ukuthi ugabe intambo ebovu, mina engiyenze next nentambo mina. Ugadwe, uvikelwa intambo. Lo muntu oye kuye akavikelwa intambo, unezinja kakhe, ngoba kube le ntambo yakhe iyasebenza, ngabe akafaki ngisho nodarati nofenisi. Ngawufake yona phela, ibe nepower yokumvikela. Ayinapower yokumvikela. We believe in Jesus thina, so nawe kanjalo believe in Jesus. Gaba, qhubeka uyigabe, angilwi nawe, qhubeka uyigabe, angina stress. Faka futhi, uzofaka lena amafindo, ubophele yakhe impilo, ngoba ngeke ufase ibhande lakho alinamafindo, kodwa impilo yakho bathi hamba ubambe impilo yakho ngento enamafindo. Uyifase wena impilo yakho, ungayindawo. So lwafaka le ntambo enamafindo, kuyaphi? So lwafaka le ntambo le wayifaka wena, iseshi yakho egreen, yini eyavuleka next? Dabula lento, badlala ngawo, badla imali yakho. Waba nebhadi nje, wathenga intambo ya R30 ngo800. Yangasetshenziswa nayo yonke babumonjalo, kwasetshenzwe nje into encane engaka. Nema lapha ke sengiphethe wakhala nesesh uthi ulungisa impilo yakho. Emengane nawe ume ngapha wakhala nesesh, seniyabuya seniyayilungisa nithi nayiphakama iyasha vele ngeke ngikwenze next. Buthani bengafuna uyilule ke yona, uyithi ilule kona izosebenza le, izosebenza. Bayifaka umlotha, izinkuni ezishile ezingena life, bayifaka umlotha, bayifake impande ezigrade. Impande isebenza maye ngaka-grade ngoba phela funa ibe khona ukuthatha something from them. Leyakho bakunezimpande egradiwe engasasebenzi, wabakwana ukuthi uyi nothing. Yonke into isilwane osisebenzisayo akusisona esiphilayo, esifile. Bathi kubulala inkukhu ungayijubi ngemese, uyijube ngamazinyo, uyibambe nezinyo. Yazi intamo yenkukhu ukuthi iqine kanganani, uyijube ngamazinyo. Bathi ungasebenzisa umese kuzingozi, uba ngengozi. Can you imagine into enendlula kuzona le? Uphuza amanzi ane-spirit, ane-jazz fluid, ishibhoshi uyifaka ngapha. Le nto ishiyo for outdoor use, wena uyifaka esiswini. Lithi don't drink this. Thatha amanzi wafaka ishibhoshi, faka phezulu spirit sine-ethanol, don't drink this. Mawuqeda ukuphuza ispirit sine-ethanol, uyadakwa nokudakwa, umzimba uthi yazi phuza into enjalo inebenzini. Lento ibenzini ayifakwa ngaphakathi, ayifakwa ngisho nangenzansi, kodwa bathi phuza wena ngoba nalo okufakisa lezinto akazi nakuthi wenza. Akafundanga, wahlulwa isikolo grade 7, akazange ayenze ichemistry, aka-understand ukuthi lezi zinto makazihlanganisa zenzani. Wagula inkosa kufa, walungisa isipeyidi, wakupeyida, yaphela le. Solo ukhipha imali nje ma-4000, ukhipha imali, kanti kube uthathe lo 4000 waya endaweni la kufundela khona something, ngawuna something ne-certificate. Manje noma ungapeyida kawu-100, ungene esifuthweni eziwu-88 futhi ngamatshe asemanzini lawa asemfuleni. Abanamatshe la asemfuleni, bathi landa amatshe omfula ukuze kuyovuleka impilo yakho. Yebo, kulande lawo matshe lawo. Ma ungenayo i-certificate ye-dump truck, u-applye, ngeke bakuthathe for i-dump truck. Aphela sikhathi sokungena ngomthi, manje ngena ngamaphepha. I'm your prophet, I'll tell you the truth, you will cry. Indoda uyibamba ngomuthi, uyibamba ngenhlonipho, ubamba ngokugeza, ubamba ngokwazi ukukhuluma, ukwazi ngokubambisana nayo. Indoda ibanjwa ngaloko, ayisabanjwa nangengane ke manje. Ibanjwa uyakwazi ukukhuluma, uyakwazi ukupheka, uyazithanda, nawe ubhizi. Bili esitake sonke ukuthi ungabona ufuna ukuyobhala u4 endlini, ulindele indoda ebuya negrosa. Nawe iba busy, ube nento ongena nayo. Madoda afuna umfazi oba busy. Wena uhleli kobhala u4, busy uthandaza uqede, phuma bawuthatha indoda yakho. Phuma. Kumele ngapha ngenzeka niphambane lapha, isafuna ukushela ukuthi babakhe wenzani, asambe sendlini. Kodwa ngoba uhlala endlini ngeke uyibone nomishela. Phuma, go out. Hamba hambe nje nalaba akasebenzela ngakhona ukuthi ushiye istaftini, ushiye ini. Uzoshiya uzobona nomuntu abhizi naye namsebenzini azowazi ukuthi unomfazi ekhaya. Kodwa uzongitshela sinithini ngoba nisatshelwa-ke seninamalungelo nama-rights ungako nilahlekele.